Phung kaham jotono no haino hai lamsok phiro tei waisa ani tei kaisa kwtal vlog o. Hinkhe norok nukbai khena mai mui, mai songkha. Mui hinkhe miyani mui rok muthung rwbaikhe kwbangma tongo, mikhun gudok abono muthungwi rwkha. Hinkhe loti mui borok abono bo muthungwi rwkha. Hinkhe chini ayang nogo twi kha mamani bagwi dal songwi paikha. Tabuk hinkhe tamwi tongo 7:19. Hinkhe bo hinkhe sok paiya kho, phungo phaina kho. Na phailiya da hwn tongkha sida aro da chamiri rok kai torna hwn tongkha saimaliya. Bo khai tak phano sok paiya kho. Ani mama hinkhe 3:30 ni simi bachajak, tabuk thuya kho. Mami bo songbainai, kam rok paibainai, bo thukha hinkhe ang bo thunai. Tangwi hinkhe boi baksa ang bachajak. Jeswk phano sori kai tongsi tongsi da haino thui chai mang tongsinai ang. Phung ai khe bobo noksi nukhai tong manjakya, nok ma pharo hinwi. Phardi, phardi, barenda pharbai thani. Hang tokha than than phardi. Ma hwnkhe wak adar nani takhum adar nani hinwi mai miya horni bara sapigwi tongo. Abo thik se o swi khulukna mai tei khulukjak mano. Do khulukjak manma? Hwnkhe wngkhusi aming se wngkhana abo. Do khuluma pore khe swi hapkhana. Maitok se khulugo sin wngkho musukni yong o masi bai tongma khe o. Hinkhe bono tak phone khaimani khe bo sao phai tongo o mono rail bridge kwrwi ya mono nodini saka o ya jaga sokpai khe hinwi sao. O emni khe satung se ongkhorwi tongkha do. Teha dati hinkhe khe bo satung manjak glak omo tak khe kolomtwi gama gama khe sokpai. Sokpaikha o borok hinkhe chini nok dogarok khai soitan ma tonbaikha tangwi hinkhe swi kosok hapai chini nogo. Swi kaisa gwdna o kosok wngjak warjak rok ta swi bai swi walainai. Hinkhe aboni bagwi a swi rok tak nok bising mama aswk nani. Hinkhe chini nogo twi hapaikha doga khulukjak wngwi hinkhe nogo ni sida bahai mwnamani. Hinkhe o laktini room o bo hapaikha doga khuluk tongna bagwi hinkhe o nogo bo habwi mano hinwi doga soi mangse ma tonsio. O tabuk hinkhe diporni 2ta tamwi tongo. Thaisingo thulaikha phungo thulainai 12ta bachai tukui pailaikha. Tabuk khe tukui moswi paijak. Hinkhe bupha khe gan khnai tongo current kwrwi. Current tamo phailiya siro twibo phaimani odek modek ani mobile bo charge kwrwi. Charge rwngya thuma se ani charger kagwi tongkha, am bagwi charge wngliya siro kisa ahai ahai khe maro. Oborok tei wnglai si, obo ya khe problem, obo ya khe obo. Phungni mai chajaya kho ang. Phungo khe mai khuya, tabuk khe mai khui tongkha, kintu tak khe mui pai thangkha. Phungo mai khuya hinwi nai chwrai baksa bor mai charbainai thulaikha. Hinkhe tabuk khe mai khui phuru khe mui khotom. Ano chakhani uansukha to borok. Hinkhe tai swrapsa tongkhai ma mui songnai. Current bo phairi rikha eko. Hinkhe mai chanai. Tabuk hinkhe 2:54 tamwi tongo. Hinkhe ma manwi rok hui rwphai baikha. Hinkhe ang hinkhe mai mui songwi tongo, mai mun paikha. Hinkhe chwraino mai tubui naima se khopsa chao. Hinkhe ang tabuk mui songwi tongo. Diporni o mun khai mai se paisinai. Naibaidi aluk bai somsoto bwtwi khaina naio, aluk simi rijak, obo khai akaran. Hinkhe yango somsota kotor kotor ekdom kaham khe belai lokha, sajo simi marisinai. Obo bo lokha, belai kolok. Songwi tongkha ta hai khe ulo muntwi muntwi somo rwnani. Belai satung tungkha khe emon khe bokhorok sao. Hinkhe cheraino hinkhe ma twlangwi nai thanglaikha. Buphano rwktharmani thaisingo. Hinkhe borok berlainani hinwi thanglaikha. Yang khe ma mononi phaimani lengjakmani mwktwrwi phaijagwi tongo tukui moswi. Thuna hwnnaima se busukno twisa ongkhorwi ma thangjago kha. Yango wngkha mono o Chwng dipor thui tongphuru ma Monu thangwi nai mairum rok paina haka. Hwnkhe surf wngkha 2 kg jat kotorma paikha, hwnkhe balting rok phiri maya da table rok. Tini khe gamla se kotorma man phaisio. Hwnkhe surf bo dam wngkha bo agi khe 200, apore khe 220 wngkha, tabuk khe 250 wngthaka bo, hwnkhe 250 taka ni 2 kg surf tubukha. Tei gamla thaisa phirima, gamla ni dam 50 taka ta. A surf ni dam ba wngkha se 10 taka, 100 gram 10 taka, hwnkhe 2 kg hinkhe 200, hinkhe 50 taka ma rwkha, abo drum ni dam 50 wngkha ta, phiri mano hinwi aram nangjak phaitiro. Ang bo paisukha kwbangma, ang khe balting rok tulung mankha ta, ta khe pailiya ang. Yang agi hinkhe nok doga pura wang wang khulugwi ma tonbaio, tabuk khe jotono chorop charap soi ma tonbaikha. Angko swi habo hinwi, o swi jala rwsukha ekdom. Pura doga sojak hinkhe phai simi mwnam mwnam khe phirok thung. Omo hor bai ako bai chaida mano siro. Na paide thangjagano. Jedin jesi mui paio chini. Chajago kwbang kwbang khai tongkha hwnkhe thokkha hwnkhe rok. Tini hinkhe 4 tarik sombar, khwna pa 6 tarigo hwnkhe Lakti song phaina pho. Ang 6 tarigo phainai, phainai hinwi sai tongo. Hwnkhe tamo bwtwi hai special khaina ba aswk 6 tarik phainai phainai hinwi sai tongkha hinwi ma samani. Ang 6 tarik phainai o bachai, ang 6 tarik phainai o wng tiro. Tabuk khe saringni 7ta 7ta wngwi tongo, tuition paidrop. Hwnkhe mansong room o TV nai tongo. Borok khe bwta bahanw papor chalai tonglaio. Yango TV naitwi. Chini nokni khe mai chai tongkha. Diporo mai chajakya bo, ang bagwi mai khujak mai chai tongkha. Ma khai. Tamui tamo nut khaio, yang mwsajak khe mwsao. Ajok ajok oi. Mwsadi mama mwsadi. Ati rogya. Tam gan thaka rwdi ba. Hai, umdi rok, umdi rok phwrwng bwsajwkno. Bokhor mihimjak bo swrwngkha. Music abo gan phaiya kola, ang bagwi bini mwsanani feelings phaiya kota. Rwsidi, rwsidi. Mwsasidi. Aha, manjaokha. Mama, mwsadi. Oi, pis feel jakha bo. Ho. Ta kasi de. Ar manjak tongkha bo phikungo kanani. Bukhugo twi pomjak. Muthungna rwngma se seng seng khulna rwngtiro, muthungna rwngtiro, ani mama sisuk ano koda. O ma, o tam music tam gan sing kamo. Phaibai di joto bai arok mada. Oi, asuk asuk de basa ta nai di phikungo, kwlainai se. Kebo ba damra twi di. Ari, ari. Budi, budi, bram khe bula. Tap, tap khe bugari phikungo. Budi, te budi, te budi. Budi, budi, mama te. Or maro. Or maro. Budi. Phaibai di joto bayaro kwlaina. Horni 10:30ta tamwi tongo, taksa bwsa thu bono muthuri rwkha. Sira thuya sakno haino saka baka haino baharo toreng toreng thudi hinwi hino rok khai. Saka kaui nai toreng toreng o ati mang chwng tongo khe. Ulo khe ses mese khe lengjagwi nai mwktwi phaijak khe thukha. Hwnkhe bo hwnkhe achugwi TV nai tongmang tongmang bini keyboard tamna hinwi thangjak, 10 tarikh o program tongkho Mohammad Rafi da hinwi aboni tamnani pho. Hwnkhe aboni bagwi kisa Lucky song room o practice khaina hinwi thangjak, hwnkhe ang khai mwkhwrwi phaiya TV nai tongo. Dipor thulaijak bwla chwng mama bai kheno. Hwnkhe aboni bagwi TV nai tongkha, bo thuyasak ang thui si maya khe, bo thupaikhe se ang thunai. Bo thuphano se waisa sukung twi thangya. Hinkhe mai chalailiya horo bo hwnkhe to sari pango mai chaya kha bo. Ang tuition painai thaisingo saya da ya aphuru khe bo mai chapaikha hwnkhe ang khe mai ukhuya je o sansa da mui munbainai sarigo 4:30 hai rogo. 4, 4:30 hai rogo chamani chajakliya. Hinkhe mai bo ukhuya tang bohok bo sare sare wngwi tongo. Hwnkhe aboni bagwi mai chaliya ang. Hwnkhe ang tini vlog hajak tei norok bahai ma tongjak comment khai sabaidi. Tei subscribe khaiya kwrwk subscribe khaidi. Jotono no hor kaham.